Gott kvöld og velkomin í Kastljós. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og Anna Kolbrún Árnadóttir, þingmenn Miðflokksins, ætla hvorki að segja af sér þingmennsku, né að taka sér leyfi frá þingstörfum eins og Gunnar Bragi Sveinsson og Bergþór Ólason gerðu eftir að upptökur af baktali þeirra aðra þingmenn rötuðu til fjölmiðla. Einna grófustu ummælin sem Sigmundur Davíð, Bergþór og Gunnar Bragi viðhöfðu voru í garð Lilju Alfreðsdóttur. Lilja var samherji Sigmundar og Gunnars Braga og kom inn í ríkisstjórn Sigurðar Inga Jóhannssonar þegar Sigmundur hrökklaðist frá völdum í kjölfar Panamaskjalanna og hætti í Framsóknarflokknum í kjölfarið. Lilja hefur ekki tjáð sig mikið upptökurnar af Klausturbarnum en verður gestur Kastljóssins í kvöld. Hún hefur ekki hlustað á þessar upptökur og ætlar ekki að gera það, en hún segist hins vegar hafa lesið öll ummælin. Við ætlum að leyfa ykkur svona til upplýsingar að heyra brot af ummælunum sem umræðir, en af tillitssemi við Lilju höfum við klippt út það allra grófasta. Við tókum upp viðtal við Lilju núna síðdegis í dag og sjáum það hér eftir augnablik, en fyrst skulum við hlýða á brot af samtali fyrirverandi vina og samherja Lilju í stjórnmálum. Hjóðan upp í hefðið tíkina! Það bara málinn! Af hverju eru hlýfum? Ég að vera bræður! Af hverju eru hlýfum? Ég skil það mjög. Og ég get að argjöfa sjálfum við kent. Ég get að líka því. Ég kom að þessa konu og spila á mig. Afla á mig. Ég að gera. Þegar við heitum því hérna, sköldjöfstinni hérna, þá vissi ég hvað til. Það komur ekki. JÁ! Það komur ekki kona að það. Björn Rólasson, ég skil alveg þig ekki, ég skil aldrei að það með kona. Björn, það komur ekki kona að það sem þið svo það verið stappinn. Ég búin að fólk það bits. Ég er það að kona mín eiginlega. Nei! En ég hefði alveg tilir það mín, menn, ég voru veitt þau. Og það takk að ég bara ískaldur að það síðan konar það svona Móðu fókist það bits Skaldur því? Það er mér að róta kynþokkan og allt þetta Kynþokkan, hann er svona mikið! Hann er 1.13 Hann er 13! Hullfustið er þetta mikið árið Ég er aldrei síðan Við höfum komað þetta í skuldbóðið Ég verður að Lilja, vertu velkomin. Takk fyrir. Þessar upptökur komu okkur öllum á óvart að heyra þetta. Hvernig var þér við að heyra þessa menn tala við, þig með þessum hætti? Mjög hannst það skelfilegt. Það kom mér alveg óbóðslega óvart að þeir getu talað með þessum hætti. Og ég upplifi þetta sem algjört ofbeldi, þeir eru ofbeldismenn og ég segi bara að þetta er alveg skýrt í mínu huga að ofbeldismenn þeir hafa ekki dagskrárvald í íslensku samfélagi og ég finn fyrir alveg gríðalegum stuðningi frá þúsundum Íslendinga sem hafa haft samband við mig og eru, sko, þeir eiga ekki til aukatekki orð yfir því að alþingismenn og fyrirverandi ráðherrar tali með þessum hætti. Komur þetta þér á óvart, nú er þetta fyrir samherjar þínir og vinir í stjórnmálum langt skeið? Þetta komur á óvart hversu óbóðslega gróft þetta væri og að þeir skildu vega að mér og ekki bara mér heldur öllum þeim sem þeir töluðu í þennan tíma. Menn voru ekki að ræða pólitík eða stórumyndina og hvernig menn ætla að bæta Ísland og þessi framtíðarsýn. Nei, mér skilst og ég hef ekki hlustað þessar upptökur vegna þess að ég treysti mér ekki í það, ég hef auðvitað lesið þessi ummæli og annars slíkt að mér fannst það einhvern veginn vera enn sorglegra og ég get sagt í það einar að fyrst þegar ég heyrði af þessu, ég var að
var að lenda í Oslo. Það var hátíðar samkoma og haldi upp á 100 ára afmæli, 100 ára afmæli fullveldisins. Og ég var að flytja ræðu, heiðursræðuna á forseta norska stórþingsins. Í fyrsta sinn á norsku og var búin að æfa hana örugglega svona 70 sinnum. Og mín fyrstu viðbrögð voru, ég ætla ekkert að láta þetta á mig fá. Ég bara fer og flytja þessa ræðu sem ég gerði og sendi svo frá mér yfirlýsingu. Og svo fór ég gegnum föstu daginn, ekkert að bara svipaðan hátt, ég bara tók þetta á hörkunni. Laugardaginn, 1. desember. Ég mikið svona mikla virðingu fyrir fullveldinu og öllum þeim framförum allt í góða sem er að gerast á Íslandi. En ég get sagt það, svo á mánudaginn, þegar frekari upptökur koma fram og það allra grófasta, þá bognaði ég. Ég trúði þessu ekki að menn gætu tala með þessum hætti. Og ég bara vek athygli á því, þetta algjört ofbeldi. Þannig að þú tekið þetta mjög nærrið þér. Já, ég gerði það. Og ég get sagt þér að ég svaf ekkit að fara nótt þriðjudags. Ég held ég hefði náð einum eða tveimum tímum. Og svo fóru ég á ríkisstjórnarfund. Og þetta var erfiður ríkisstjórnarfundur. Ekki bara fyrir mig, heldur fyrir alla í ríkisstjórninni. Ef það væri talað annan samráðherra með þennan. Og það var mjög gott. Ég fekk talsverðum við bara rættum þetta mjög opið. Og fekk alveg gríðalega stuðning frá samráðherrum. Og öllu þinginu, en ég vil líka að það sé alveg skýrt. Þetta er óboðlegt, þetta er óafsakanlegt og við viljum ekki að íslensk samfélag, að því sé stýrt af svona fólki. Hafa þeir eitthvað reynt að hafa samband við þig og til þess að byrja þig afsökunar af því að nú hafa þeir hringt í suma? Já. Hafa þeir talaði við þig? Engin þeirra hefur hringt í mig. Bergþór Ólafsson, hann hefur ekki einu sinni reynt að hafa samband við mig og ég hef auðvitað sagt að þetta sé óafsakalegt og ég hef fengið skilaboð frá Sigmundi Davíð og Gunnari Braga og rætt reyndar við svo ég talaði við Gunnar Braga og nei, ég hef ekki fengið, þeir hafa ekki sett sig símleiðis í samband við mig. Ekkert af þessu fólki. Í þessum skilaboðum frá Sigmundi, var það einlæg afsökunarbeiðni? Já, hann reynir að gera það. En ég segi, sterkur einstaklingur. Hann fer ekki í svona vegferð, gagnvart sínum samborgurum. Sterkur einstaklingur, hann biðst afsökunar og biður fyrirgefningu, en hann reynir ekki að dreifa málinu eins og menn hafa gert, að dreifa ábyrðinni. Það á bara að biðjast fyrirgefningar og láta þar við og bara gera það og meina það. Nú, þetta er eiginlega það sem þeir eru að tala þarna. Þetta er eiginlega svona tvennskonar. Þeir eru annars vegar segja þeir að þú hafir dregið á asnaeyrunum og þá mæntanlega kannski í tengslum við klofning Framsóknarflokksins og þeir hafi farið yfir í Miðflokkinn og þú hafir dregið þá á asnaeyrunum. Varandi það, túlkar þú það þannig? Ég verð bara að segja að ég sit í þessari ríkisstjórn og það gengur bara býsna vel hjá okkur. Maður er að vinna í mörgum spennandi verkefnum, menntamálunum, menningunni, vísindunum og nefndu það. Og ég tel að þetta séu þetta bara menn, þeim bara gremst það. Þeim bara gremst að Framsóknarflokkurinn siti í ríkisstjórn og fólkið í landinu hefur að kalla eftir stöðuleika í stjórnmálum. Og þessir ofbeldismenn eru að bjóða upp á er allt annað en stöðuleiki og eða vinsemd og að bera virðingu fyrir samborgurum sínum. Hvað finnst þér viðbrögðin þeirra núna í fjölmiðlum eftir að þetta mál komst upp? Nú kom Sigmundur Davíð og Anna Kolbrún í bítið í borgun og þau ætla að setja áfram. Fara ekki frí einu sinni frá þingstörunum, Gunnar Bragi og Bergþór taka sér ótímabundin frí en það stefnir í það að þeir komi aftur á þingið. Hvað finnst þér þessi viðbrögð þeirra? Hvernig þeir hafa komið fram? Mér finnst þau sína virðingarleysi. Mér finnst þeir ekki átta sig á alvarleika málsins. Ég held að sterkur einstaklingur, hann hefði iðrast, hann hefði borið ábyrgð á því sem hann hefði sagt. Hann hefði gengið svona fram að með
svona mynd, að meiri mynduleika mm-hmm. og þannig að þetta halda áfram að vera vonbrigði og mér finnst það bara líka þurfa að vera svo skýrt að þeir geta ekki haft dagskrárvaldið eins og þeir eru að gera núna með því að koma fram og dreifa þessari ábyrgð. Mm-hmm. Þeir gerðu þetta og þeir bera ábyrgð. Þú og Sigmundur voru vinir. Já, og þess vegna þetta enn erfiðara. Að það sé hægt, við unnum að hérna, stórum og mjög mörgum framfæramálum til að mynda leiðréttingunni, losun fjármagnshafta, stöðuleika framlögunum sem skilaði ríkissjóði við 600 miljörðum og gerir það meðal annars að skuldastaða ríkissjóðs er mjög góð í alþjóðlegum samanburði mm-hmm. og ég mjög stolt af þessum verkum og fullt af frábæru fólki unnu að þessu og ég segi ef hann að kvitta svona fyrir þetta samstarf og það sem ég lagði á mig ásamt öðrum og fullt öðru fólki að þetta séu svona þakkinar þá eru það auðvitað vonbrigði mm-hmm. og ég viðurkenni það og ég viðurkenni það líka að ég meina ég bara bognaði mm-hmm. en ég ætla ekki að láta þetta brjóta mig ég ætla að halda áfram að sinna mínum störfum og mínum skyldum og þetta fær mig bara enn frekar til þess að vera mjög ákveðin í því sem ég að gera og hrinda framfara málum á stað. Er hægt að því að það sem hann að segja, ég ætla ekki að hafa það eftir en hann að klæmast. Já. Og hérna þig. Já. Er hægt að fyrirgefa það? Nei. Ég meina ég svo opbóðslega ósátt við þetta og ég ætla líka að segja hennar að ég hef svona í gegnum tíðina verið stjórnandi þar sem ég er jafnvel eini kvenstjórnandinn og unnið bæði með hérna göllum og konum og það hefur alltaf verið mjög farsælt og ég kannast ekki við svona umræðu og þess vegna er þetta sko, enn meiri vonbrigði vegna þess að ég hef sagt og haldið því fram að þetta sé ekki svona. Nú halda þeir því fram að og hafa sagt núna á síðustu dögum þingheimur allur þarf að læra þessu. Umræðan, ég meina hann vitna til samtala það sem að hann hefur orðið vitnað jafnvel verri ummælum en þeir við höfðu þarna. Kannast þú við það? Nei, ég verið að segja ég kannast ekki við það. Og ef þetta er orðræðan, þá væri alþingi bara ekki mjög góðu staður að vinna. Og svo vil ég líka nefna annað sem ég sárnar er að Ísland hefur náð mjög miklum árangri í jafnréttismálum, óbóðslega flottum árangri, við mælum efst, erum að mælast efst í öllum þessum mælikvörðum, fyrsti lýræðislegi kjörni, hérna, kvenfósettin, við erum með, hérna, fósettisráþeira, biskup, við erum með heilbrigðisráþeira og fleiri, við erum að sína óbóðslega góðan árangur, en það sem þeir eru búin að gera, þeir eru búin að skaða þennan árangur og alþjóðavísu. Það verið að fjalla okkur í allri heimspressunni. Mm-hmm. Og eins og Gunnar Bragi Sveinsson, hann fór fram í sérstakri baráttu og var bara, talar allt öðruvísi á alþjóðavísu. Og svo núna í þessu og þarna. Hvernig, hérna, þetta er augljóslega erfitt mál fyrir þig að hérna hvernig ætlar að vinna þig út úr þessu? Ég meina nú ert þú menntamála ráðherra. Mhm. Þarft að mæta í þingið. Já. Og hitta þessa menn. Mhm. Hugsanlega alla. Mhm. Ætlar að gera það? Það sem ég bara segi einar. Þeir eiga ekki að hafa þetta dagskrárvald. Þeir stýra okkur ekki. Þetta er ofbeldi. Mhm. Og ég ætla að þó þetta fái á mig, ég held áfram og allar aðra konur og allir þeir sem hafa lent í þessu, ég hefði auðvitað viljað að viðbrögðin hefði verið önnur og þeir tækju ábyrgð á því sem þeir hafa sagt og þeir myndu iðrast og það verið meiri einlægni í því. Mm-hmm. Þannig að það eru önnur vonbrigði og ég bara svona gera menn líka ekki. Núna hefur maður heyrt hugmyndur það að þeir sem að eru þarna heitastir í þessu og kannski þeir sem hafa verið voru þarna til umtal sem kvöldið geti einfaldlega ekki hérna mætt í þingið og vilji bara labba út þegar þeir koma. Sjáðu bara fyrir sér að hérna ég meina að hugsa af hverju ætti manneskja þurfa að mæta svona manni þú kallar það á ofbeldismenn.
að hitta það í vinnunni. Kemur það til greina? Það kemur margt til greina í þessu. Og þingið þetta er sérstakt, þetta er ekki fyrirtæki og það ekki hægt að segja fólki. Mm-hmm. Og það eru allir, fólk þarna lýðræðislega kjörið og það umboðið mjög sterkt. En ég get alveg sagt þér að hérna, einhver var búin að setja til dæmis mynd af Bergþóri sem svona hérna, mynd á hérna Facebook. Mm-hmm. Og þegar ég að fara inn á mitt og ég sá myndina, mér brá, mér fannst bara óþægilegt að sjá andlitið á hún. Og þá svolítið áttaði mig á, ég hef bara orðið fyrir hérna, mm-hmm. stórkostlegri árás og ég sætti mig ekki við það og þess vegna ég líka að koma hérna og margir hafa viljað ræða þessi málu við mig en ég vil bara að það sé alveg á hreinu að þetta er óásættalegt við viljum ekki að Íslands samfélag sé svona og þetta er líka fyrir þetta er fyrir dæturlandsins og mæður og að við viljum ekki þurfa að lesa svona eitthvað. Hver ættu viðbrögð annara þingmanna? Því að ég meina að þú þart og þeir sem að voru þarna urðu fyrir þessu þurfa stuðningi að halda. Já. Hver vilt þú að viðbrögð þeirna sam þingmanna séu? Já, ég get sagt. Viltu allir hunsi þá? Eða svara ekki fyrirspurnum eða mæti í andsvör eða taki ekki þátt í nefndastarfi með þeim? Það stefnir auðvitað allt í það. Ég meina þeir eru, sem sagt, þeir eru í hérna það er auðvitað einangrun en fyrst og síðast veist, hver eru hinn pólitísku mál sem þeir standa fyrir hugsaði að þarna eru þrír tímar að efni og ég veit ekki hvort að menn hafi eitthvað verið að ræða pólitík eða vilja hjóla í mig út af því eða fyrir það sem ég er að gera sem mennta og menningamálar á þeirra ég alltaf til í það en ekki fara svona í mann eins og þeir gerðu og ég bið bara að hérna þetta bara fái ekki að viðgangast. Mm. Það gríðarlega mikilvægt. Lilja, takk fyrir að koma hingað í Kastljós. Takk sem er leiðis.